Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Sawant हो राज्य करीच ना. ताजे फाटल्यान कोण तरी बसला, तो सगळ्यांक खबर आसा. तो एक सुपर चीफ मिनिस्टर आसा आनी ते सुपर चीफ मिनिस्टर हें सगळें राज्य चलयता, कारण आयएएस ऑफिसराची जबाबदारी आसता सरकाराक दाखोवपाक की constitutionally wrong. As a law secretary he failed and he failed as a acting state election commissioner. We will write to Home Ministry in Delhi to take immediate action against such officer, because this such officer, Mr. Garg, is unfit to be called IAS. कोण हें सगळ्यांक खबर आसा. सुपर चीफ मिनिस्टर गोंयांत कोण आसा हें अजाप दिसता. ते गोंयांत प्रत्येक जाणाक खबर आसा. सतीश धोंड म्हणटा तो तेंचो सुपर चीफ मिनिस्टर, हें तुमकां खबर ना म्हणल्यार अजाप दिसता. अरे, सगळ्यांक खबर आसा, सीएमाक खबर आसा, सगळ्यांक गोंयांक खबर आसा की हो सरकार हरशीं म्हणटात बहुजन समाजाचो, पूण फाटल्यान एक्चुली सरकार चलयता. म्हणून आमी परत परत म्हणटा न्ही, बहुजन समाजाचें फक्त नांव दाखयतात, डिसिजन सगळें कोण घेतात? आयज सगळीं डिसिजन आसता सुपर चीफ मिनिस्टर सतीश धोंड घेता, हें प्रत्येक जाणांक खबर आसा गोंयांक. आनी तुमकां खबर ना म्हणल्यार म्हाका खूब वायट दिसलें. हांकां इन रायटींग लेटर दिल्लें आसा की ज्यो इल्लिगलिटी ह्या मुन्सिपालिटीन जाल्ल्यो आसा, त्योच इल्लिगलिटी वाळपय, पेडणे आनी कुंकळी जाल्ली आसा, that this High Court order should be implemented in other municipalities also, because same law is same, the constitution is same. Just because nobody has approached the court, it does not mean that it is right and this is wrong. So it is the duty of the State Election Commission, Chief Secretary and the DMA to apply this law on same line with other municipalities. I have given in writing. The copy is already before you. So in election, coming election, you will be united force against the BJP party. See, right now we are working on strengthening the Congress party in all 40 constituencies. At when we are going for a membership drive, we have only one slogan: join Congress. Right now we have only one slogan: join Congress. So you are appealing, Membership. You are appealing Vijay Sardesai to join Congress. I am appealing everyone, those who want to sincerely, honestly wants to fight BJP, they should come under one banner, that is Congress. सगळे मॅस करपाक जाय, रिस्पॉन्सिबल कोण आसा जाल्यार तो मिलिंद नायक आसा. आनी म्हाका खबर ना अजून पर्यंत सीएम कसो ओगी रावलेलो आसा. तेजे ओन कॅबिनेट कलीग मॉविन गुदिन्हो सारको मनीस जो मिनिस्टर कॅबिनेट कलीग आसा जो, तो तेंचोच आमदार कार्लूस आल्मेडा हे स्टेटमेंट करता कितें बाबा तेका काडचो म्हणून, सॅक करचो म्हणून, he is not fit म्हणून. तेजे स्वताचे मिनिस्टर अजुनूय तेका दवरलेलो आसा थंयसर. सो आमी स्ट्रॉंगली डिमांड करता कित्याक तेका बेगीनच्या बेगीन थंयसरलो तेका सॅक करचो फ्रॉम that ministry.